Thaij me ntsis teb na, yuav thaij me ntsis teb los rau sawv daws saib. Qhov no yog nram qab teb, ces sab ntsa laj kab nraum no ces yog Meskas li lawm, los mus rau sab ntsa laj kab sab tom ub ces yog Meskas av lawm. Ces kuv li ces yog los sab tom no xwb. Ces pob kws, av xuab zeb, av khaub xib xwb mas kub kub cog pob kws tsis tuaj, cog khoom los khoom tsis zoo. Yog thaum ciaj kiag lawm no ces lawv khoom txhib heev thiab. Tab sis mas yuav yog muaj nag thiab, tsis muaj nag pob kws kuj zoo tsis tau, pob kws daj daj. Ces tsam no los tshav ntuj kub heev, tsam no ces cov zaub pob no mas yuav cog los noj, cog los pub qaib, vim hais tias qaib nyob hauv cooj hauv nkuaj xwb ces tsis muaj zaub noj, ces thaum twg yog qhauv xwb ces kuj li hais yus yug tau lawm kuj qaib nyob los nyaj qaib yuav dhuav dhuav thiab tsis muaj dab tsi noj. Ces thaum twg los nyob qhov qub, nyob lub nkuaj qub xwb, yog ciaj txoj sia lawm lam nyob xwb, tuag tsis tau. Ces cog los pub qaib thiab. Wb cog lawm ob zaug tiam sis mas tuag tas, ces thiaj muab tej pob kws no ntxiv ua dog ua dig rau ces mus ob peb phaum pob kws. Ces qhov no yog cog zaub pob mus li no. No lawm nrad ces yog teb, yog dos. Qhov no mus dua qaum teb na, mus txog rau puag nram ob tug thuv siab siab puag nrad, ces yog teb xwb. Ces peb mus ncig teb na. Qhov no yog peb mus ncig teb, mus ncig teb xyuas teb. Yog thaum zoo lawm mas zaub pob mas zoo kawg li. Zaub pob mas zoo zoo, tej niag hauv loj loj nplooj luaj li no tas thiab os. Tiam sis mas yog tsis zoo mas tuag kawg li na, vim yog av qhuav av khaub xib ces nej ntsia cov av no na, cov av no ces ntuj los nag npaum li cas los hauv muaj ntsis qhuav na, zoo li no na, nws zoo li ntawd na, ces av khaub xib na. Tiag tiag ces kuj tsis paub tias xyov yog lawv pov ub no ntau dhau, av ua av khaub xib los tsis paub. Ces qhov no mus rau puag nrad na, ces mam no ho yuav tuaj sab hnub tuaj thaij mus rau sab hnub poob. Ces tej no, cog tej no, ces tom no yog tsev qaib, tsev nquab, tsev nraj. Qaib nyob qaib, nraj nyob nraj thiaj li. Qaib txawv nraj, nraj txawv qaib, tej zaum qaib tom tom nraj, tej zaum nraj tom tom qaib. Ces nquab thiab nraj no ces lawv nyob tau ua ke, lawv tuaj tim ces lawv ya tau. Nyaj ib tug tom tsis tau ib tug pes tsawg npaum li qaib. Ces zoo li no, cov no ces yog muab zaub pob coj los txuam rau hauv, wb ib niam txiv nyuam qhuav rov qab mus ntxiv cov zaub pob rau cov zaub ntsuab no. Zaub ntsuab no mas yog thaum loj tuaj mas noj tsis yeej lawm, cov no mas yog cog pub qaib nkaus xwb. Qhov noj xwb mas twb tsis luaj twg, qhov tiag mas yog cog pub qaib, qaib mas qaib nyiam noj zaub ntsuab. Cov zaub ntsuab no yog ib co uas hais yam li muaj ntsis qia dub. Cov zaub ntsuab no mas nej ntsia zoo no, cov zaub ntsuab no mas tsis iab kiag, nej haus tau mas noj nplua npleev xwb. Cov zaub ntsuab no mas yog hom qab tshaj plaws, noj mas nplua npleev xwb, ua kua roj thiab mas qab tshaj plaws li. Nws tsis muaj tsom iab kiag li na. Ho cov tog pas no ces yog cog taum xyaw rau hauv lam cog xwb, taum tuag tuag. Ua li kuv hais yog av khaub xib, yog av xuav tsis tsawv, av xuab zeb ces taum tsis zoo, taum coj coj pob, taum tuag tuag, vim yog kub heev. ces tsis muaj nag pes tsawg ces taum tsis tshua zoo yuav yog yus zov rawv ywg dej. Ces tej no nyuag zaub txhwb phis phas lais tej no mas twb cog puag thaum ntxov lawm, tej zaub txhwb no twb tuaj taus ces cov tuaj ces twb tuaj taus, cov twb tawg paj tas li no, noj tsis tas ces tawg paj tas li no. Cog txhij toob puaj yam li lawm. Cov zaub nyuam qhuav pib los muaj, cov zaub twb loj lawm mas twb ua tsa ntsuag twb loj li no lawm los kuj muaj. Ces thaij ib qho ib me ntsis zoo li no. Pob kws los nyuag txhij toob puaj yam, sib xyaw pes daws. Yam no mas kuv paub tau hais tias tej zaum yuav tsis muaj leej twg muaj na. Yam no mas yog poj niam lawv nqa puag teb chaws Massachusetts los mas yog cov dub na, cov dub lawv cog. Koj ntsia mas zoo li tsob pos xwb na, zoo li tsob pos xwb, zoo nkaus tsob nroj tsob pos xwb. Tiam sis tsob no mas noj qab li, nej hais tias noj qab li quav nploos os, qab iab li cov quav nploos ntag cov no. Cov no mas kuv yeej paub tau tias tag nrho Hmoob Amelikas xyov puas leej twg muaj, poj niam yog tus mus muab ntawm cov dub los xwb, mas poj niam thiaj nqa tau los. Cov no mas nws ua noob li tsob no na, nws ua noob li no ces poj niam mus thov poj dub ces poj dub thiaj muab los. Poj dub mas poj dub lawv dub mas lawv de nplooj xwb os, lawv tsis noj kav li os. Lawv tseg cov kav ntawd nws ua noob xwb no, lawv tsis pub tu noob li, lawv tuaj teb chaws dub tuaj ces lawv nqa tau tuaj cog, ces lawv noj cov no xwb na. Cov no mas yog cov xyaw nqaij los qab, qab iab qab iab, Hmoob hais tias li qab quav nploos. Ces zoo li no, lam muab tham qhia no rau sawv daws es muab tej no coj los ua chaw ua si tuaj ntug muag, muab tej chaw no coj tuaj ua chaw lam siab lam ntsws, ua exercise los yog ua kev qoj tes qoj taw es qhia no rau nej sawv daws tau paub kom tej tes taw txhob txhav txhav. Ces muab qhia no rau nej na. Tej no kuv yog txiv ntoo qaib, poj niam lawv cog coj los tau hais tias yog yus teb yus chaw txiv ntoo qaib es xyov, kuv kuj tsis paub tshuaj thiab, lawv kuj hais tias zoo tshuaj thiab no, tiam sis mas yus tsis tau paub tshuaj ces yus tsuas cog los saib xwb. Tej dib no cog tau muaj ob peb tom ob peb tom los, tsam no nyuam qhuav hlub no xyov thaum twg li tau noj na. Nram no mas yog cog taub, taub mas yog tau zoo lawm mas taub zoo heev, zoo ceev heev. Yog tsis tau zoo tsis tau tuaj xwb, taub mas taub tsis tshua xaiv av pes tsawg. Tiam sis tej no wb yeej cog los wb yeej rau quav nyuj si na, mus thauj quav nyuj tom Amelikas, mus yuav quav nyuj puag tom Amelikas ib hnab 3 dollar, ces 10 hnab kuj tau 30, cov hnab uas ntim li 50 phaus. Ces wb tau mus yuav tod coj los tso rau hauv cov hauv paus taub no thiab na. Ces qhov no ces tig mus rau tom lub tsev lawm na. Lub tsev yog lub tim no, tim chaw nres tsheb yog tim no, lub sab nram no yog lub nkas laj, lawv hais tias nkas laj kho tsheb, tsis yog nkas laj kho tsheb, nkas laj rau tsheb no, tiam sis mas yuav tsis zoo rau tsheb ces yeej rau khoom hauv xwb, tsheb ces nyob nraum zoov no xwb. Ces lub no nws ua ob theem, tiam sis theem saud ces nqa tsis tau dab tsi mus tso ces tsuas yog tias lam ua li Hmoob Nyab Laj hais ua khoob xwb, ua khoom, peb Hmoob tias ua khoom tseg, tsis muaj dab tsi rau. Hmoob Nyab Laj ces lawv hu ua nyob khoob los yog ua khoob, ua khoob xwb. Ces lub vees no ces thaum wb ua teb ces wb kuj siv lub vees no, tiam sis mas los thauj zaub thauj ub thauj no, tiam sis mas lam caj dhau qhov ntawd wb tsis ua teb, wb nyoos ua teb lawm, wb txiav txim, kuv txiav txim tsis pub poj niam ua teb lawm vim yog tias ua teb khwv heev thiab. Ua teb no yuav mus nrog Hmoob sib tw los yog nrog lawv sib tw ua lag ua luam li no mas ua tsis tau noj na, ua li peb Hmoob ua mas ua tsis tau noj. Ces kuv txiav txim siab tawm tsis ua teb lawm. Ces cia poj niam los nyob poj niam, yuav xav ua zog qhov twg mus, tsis xav ua zog rov nyob twj hauv tsev xwb. Ho lub rhuav nyob puag tim no ces rhuav nrau snow xwb na, rhuav nrau snow xwb, ces tuaj nrau snow pem no, nyob pem no nrau snow pem no xwb. Ces qhia no rau kwv tij neej tsa sawv daws tau paub. Es tsis muaj dab tsi qhia nej ces lam qhia no xwb. Cov no yog ib co paj na, thaum wb ua teb ces wb cog cov paj no. Cov paj no mas yog paj das lias, paj das lias no mas nws tawg tau zoo nkauj. Lub hauv paus thaum nws tawg paj tas ces hauv ntug li cov qos, ces yuav tau khawb coj los cia, tsis khawb coj los cia ces nws lwj ces tsis tau cog lawm. Cov qos no ces yog ib co qos uas xws li hais tias muaj ntsis zoo qos liab tsem tsawv, ces cov qos ntawd yus khaws cia lwm xyoo yus thiaj tau cog no. Ces yus yeej ua ib xyoos cog ib xyoos li ntag. Ces tau los mus, cov no na, cov no yog qos liab. Nej noj nplooj noj ntsis, muab coj mus kib noj kom yus lub plab nplua, yus lub plab zoo, tsis txhob muaj mob, tes zaub mov tsis txhob mus khub mus khuam hauv. Nws zoo, noj zoo mus ntaus plab mus clean yus tej plab tej hnyuv thiab os, cov qos liab no. Qhia no rau nej xwb, tig rov qab mus saib qab rau nram qab teb. Mus zoo li no, cov me nyuam nraj, me nyuam yij, me nyuam nraj, nraj teb chaws no na, tsis yog nraj tim ub na, cov me nyuam no na. Ces muaj ib co me nyuam qaib me me, lawv tsis tau nrog cov loj nyob, nrog cov loj nyob ces lawv tom tom ces tso nyob no, tso lawv nyob lawv li no ces thiaj li tsis muaj cov tom tom. Tej no yog txuj lom na, tej no yog cov zaub txig rau fawm noj na, cov no, cov no yog Meskas coj mus ua this haus. Cov no, tsob no yog zaub txig theem, tsis yog, zaub txig taum paj. Cov no yog paj phiau nyem. Cov no mas koj cog thawj xyoo mas tsis tau noj lauj, tsis tau saib lauj. Xyoo thib ob mas mam tawg paj, xyoo thib peb mus rau 10 xyoo tom ntej mas nws mam li tawg ntau ntau, ncau ncau ntau ntau tuaj na. Cov no mas ib co paj luam yeeb, thaum tawg mas lub paj daj daj tiam sis txiv lub txiv muaj ntsis zoo li txiv puv luj tsim tsawv. Cov no yog ib co paj thiab, cov no yog ib co paj thiab. Thaum muag paj mas cov paj txhua yam txhua tsav no mas muab sib tim ua ke, sib xyaw ua ke, tib neeg yuav heev. Yuav coj mus npawv tes los yuav mus rau tej neeg tuag los yuav coj mus rau phooj ywg los ua hnub nyoog yug rau lawv tej. Cov no mas yog ib co vas khoom, cov no vas khoom, cov no tsis pub poj niam kov li. Poj niam kov tau thiab tiam sis mas yog tsis pub poj niam kov no ces cov tshuaj tsim txiaj. Yog poj niam kov lawm no ces cov tshuaj nws tsis tshua ua hauj lwm lawm, tsis ua hauj lwm. Ces tsuas lam tham qhia no xwb. Thov txim txhob txhaum kwv tij neej tsa na. Nej txawm muaj lus dab tsi los kuv yuav tsis teb nej os. Qhia no rau nej rau paub xwb, ho cov no yog kuv tus dab laug cov qos. Cov no yog kuv tus dab laug cov qos, qos tooj nqeeb, Hmoob tias qos tooj nqeeb no. Cog ntau tiam sis mas tuag tas ib txhia lawm, tsam no tuaj zom zaws thiab, tuaj zom zaws thiab. Ces thiaj ua vaj xov li no kom tau chaw nce. Ho cov nram no mas tsis paub lus hais tias qos luj pwm no tiam sis mas tsam no tsis pom luj pwm qhov twg li as. Ces paub cov no yog qos yaj ywm, no qos yaj ywm na, qos yaj ywm. Cov ntug luaj ntiv tes xoo ntiv taw tej mas cov no mas dawb daj, noj qab kawg, nej muab ntxuav tau dawb dawb mas cub tau mas tau muab hau tau mas noj ib tog zuj zus tuaj. No yog qos thiab zaub thiab sib xyaw. No tsis paub tas tej no mas los tsuas lam cia cog los ua ntsej ua muag tau saib xwb los. Cov no mas noj mas nyuam qhuav noj ib feem xwb, ho yog ntawm uas 99 feem mas yeej yog cog los saib los ntsia xwb na, noj tsis tas li. Ces qhia no rau nej. Ces cov no yog kua txob, muaj ib ob tsob nyuag kua txob me me no. Cov no yog lwm, tsis paub tias lwm iab lwm Fab Kis los lwm dab tsi na. Ho thaj no no mas yog zaub txhwb. Cov zaub txhwb no no mas kab tias tsis ntev tom ntej no los cov paj no dua zog xwb ces wb txiav txiav muab ziab ces cov noob tau coj los ua noob thiab cov noob ntawd thaum twg yus muaj noj muaj haus lub caij yus tsis muaj lawm, yus muab cov noob ntawd coj los tuav tsoo kib kom nkig nkig tsoo nphoo nqaij ci lauj, rau ua txuj lom noj lauj, tuav kua txob lauj mas ub, qhov no mas ntsaws puag tom hniav puas xwb lawm. Hmoob tias ntsaws tom hniav puas no mas yog qab kawg nkaus li ntag. Hais li no, ces nws mus zoo li ntawd. Tham los xaus li no xwb, tso tseg li no, tig rov qab mus rau tom teb tom liaj. Tsam no tuaj rau sab hnub poob, tig mus rau hnub tuaj lawm, thiaj ci ci li no. Los mus xaus rau nram ob tug ntoo nram no teb ces muaj li no xwb. Koj muaj dab tsi os me koj niam? Ok, ces zoo li no ces cog tau tej nyuag txuj lom no, pum hub txoom no, tau rau ub rau no, rau nqaij, tuav kua txob li ntawd. Ces tso tseg li no xwb na, peb ho sib ntsib dua lwm zaus na. Mus rau kuv lub vaj lub tsev, mus rau kuv cov av dav dav kawg li, tuaj pw kheej peem, tuaj ntaus npas, tuaj ncaws npas los twb tau. Qhov sab puag nram no ces yog ncauj ke na, nram ob lub log thav tawj nram no ces yog ncauj ke tuaj. Sab nram ub nram no ces yog tsheb khiav khiav nrad ces yog txoj kev tsheb na. Li no xwb os, nyob zoo nej sawv daws os.